Milvia sur le chemin de 1000 voies. Conte de la liberté d'être. Jadis, alors que la terre contenait encore ses mystères, libre et sauvage, elle attirait comme un aimant les divinités. Au sommet des montagnes vivaient ainsi des dieux et déesses terrestres. Les légendes sont nombreuses à leur sujet. Certains disent que de divins esprits habitèrent d'abord les hautes sphères célestes, puis descendirent sur terre en restant à une certaine altitude, au plus près des nuages, pour aider les hommes du bas à s'élever avec l'esprit. D'autres récits parlent de simples mortels qui, après avoir longtemps marché pour atteindre les sommets, se virent dotés de puissants pouvoirs grâce à leur méditation sous la lumière crue des étoiles. Le pouvoir de vivre, le parfait amour, de parler, le langage des oiseaux, de faire venir le soleil ou la pluie. Nul ne sait avec certitude d'où venait ce peuple admirable, mais tous les livres décrivent à quel point leur existence en altitude était aussi fluide et légère que les rivières qui s'écoulaient entre les roches claires de leur somptueux palais. La nature inondée d'une divine lumière leur offrait l'eau fraîche, l'air pur et une abondante nourriture. De la hauteur vertigineuse des montagnes, leur regard plongeait en contrebas dans la courbe des vallées et des forêts, descendant vers de vastes rivages et embrassait le lointain, par-delà les étendues vaporeuses des nuages. Un jour de printemps, baigné dans la lumière de l'aurore, naquit en un éclair la déesse des sources et des rivières. Fille du respecté dieu des montagnes et de la grande déesse de l'air. Sa mère avait murmuré son nom dans le vent avant qu'elle naisse, pour que l'âme de ce nom soit imprégnée du chant des rivières et de rêves sans limite. Milvia, chante la rivière. Milvia, coule sous nos terres. Fille d'eau, source de lumière. Milvia, chante la rivière. Milvia, coule sous nos terres. Dès son apparition, elle fut jugée fort différente. La nature l'avait dotée de 8 bras. En grandissant, cette étrangeté lui conférait d'évidence un charme gracieux pour la danse et de multiples dons artistiques. Vêtue de simples voiles scintillants comme les rayons du soleil sur l'eau, elle rayonnait d'une aura jaune dorée. Cependant, elle intrigua et agaça pour son comportement, que l'on considéra extravagant. Elle s'exprimait sans crainte et s'émerveillait de tout, de rien. Des élans de simplicité jaillissaient de son âme pour ouvrir tous ses bras en même temps et recevoir l'eau de pluie, ou bien se servir de ses mains magiques pour caresser l'écorce des grands arbres, ou encore pour onduler et sentir des sources souterraines circuler dans le ventre, dansant librement. C'était certainement sa destinée. En secret, la jeune déesse franchissait souvent la porte du palais de verre, suivant un cours d'eau, vers un jardin caché des regards. Sans les filtres des vitres, elle pouvait ressentir la délicatesse de l'air sur sa peau et partager la compagnie discrète des oiseaux. Bien que certaines âmes bienveillantes s'attendrissaient de la voir si vivante, les dieux plus âgés la trouvaient trop agitée. Il lui fallait éviter de faire trop ceci ou d'être trop cela. En elle grandit le sentiment confus d'être peut-être de trop. Ce jardin sauvage devint son refuge, les feuillages des saules abritant le flot silencieux de ses larmes. Devenue jeune adulte, ses mains, comme autant de cerveaux au bout de ses bras, ne savait toujours pas comment réaliser l'immensité des idées d'avenir qui ne cessaient de jaillir. Des rêves de voyage revenaient comme ces danses interminables, circulaires,
en quête de sens face à son existence. La déesse, qui pouvait faire surgir des torrents d'une seule pierre, ne parvenait jamais, malgré ses efforts, à devenir une déesse ordinaire.